So, pan bych chi yma heddiw? Da ni'n goro mynd i Ynys Môn a reviewio pentrefi. Pentrefi bach Ynys Môn. Neis, neu brag. Actually, dim I Sir Fôn, da chi fynd. Da chi fynd yn agos I Sir Fôn, actually. Iawn. Na ni fynd mewn I studio, a gewch chi ffindio allan o'ch hynna. Paid am malu. Mae'n tydyn iawn. Dwi'n mwyn gwybod beth I Western, Eastern, Southern and Northern. Western, diolch yma. Eastern, diolch yn otha pasio Bulgaria yma. Eastern, beth ni'n neud? Comfort, shared. Shared hostel. Dwi'n dysgu darllen cynnig. Dwi'n meddwl bod fo'n peth da bod ni ddim yn gwybod lle da ni'n mynd tan bod ni'n cyrraedd yr airport. Cos da ni'n mynd I meddwl neu checio'n byd, da ni just yn surprise gyd ynddi. Bod dim yn surprise ynddi. Dwi'n edrych ymlaen. Ond fydd yn hwyl, gwn I hwyl. Ti stuck am fi am 3 diwrnod. Oh my god. Dwi wedi cerd adra. 5 diwrnod I fynd, a ni'n meddwl, o papus yla, ne? Dwi ddim o'n ia, dwi'n ei bag fi, dwi'n stres, gen i'n clem lle dwi'n mynd. Gen i'n clem be roed yn bag fi, dwi'n dechrau stresio allan, cos dwi'n gwybod be roed yna, dwi'n gwybod os ti'n boeth neu oer yna. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n gymryd euros yna, so dwi'n methu newid pres fi. Dwi'n gwybod lle dyn nhw'n mynd I fita, beth agos dwi'n mynd I sortio yna bob tro, dwi'n gwybod sortio lle mynd I fita. Fydden ni'n endio fyny jyst gan McDonald's betiau. Dwi'n mynd yn stresio allan big time. Da ni yma yn Manceinion, 5 o'r bora, 2 o'r gwsg. So, mynd yn nuts, da ni wedi rhoi enw ni a passport details ni ar y website, a wedyn ni'n airport, a da ni wedi cael hwn, yrru ni. That's George. Sira. O, di branas. So, beth yn gynnewan ydy scratcho hyn I gyd off, a wedyn ffindio allan beth yw'r cod ar y dywan I website I gwybod lle da ni'n mynd. 5. Ia. 7. Ia. 6. Ia. 4. Ia. Dwi'n mynd. Hamburg. Cyd I Hamburg. Cyd I Hamburg. Salman, Germany. Oh, yeah! Germany. Wow! Danka. Danka. Hamburg. Woo! Germany, baby. Da ni wedi cyrraedd. Awr hanner yn hwyr. Dim pres, da ni'n gweld lle mae hostel. Da ni'n gweld lle mae hostel ni, so... Mae train station just o dan yr airport, felly mae'n rili hawl. Mae'n gynnas yma. Godi sleeves, ti'n gorau enwi 3 o fflagiau na, iawn? Enwa 3 glad o fflagiau na. O, mae'n rei yn nhw. So, da ni yn y hostel wan yn trio bwcio, trio checio fewn I gael rŵm ni, ond di hostel yma roed I clywed amdan yn surprise mi, a gynnyn nhw ddim bwcin o dan enw Ryan a David. Oce. Be sy'n digwydd wan ta? Nathon nhw'n rhoi y manylion yn flaen llaw, so wedi gael disgwyl tan wan. A oedd y website yn rybys I ffindio lle oedd o, so nhw wedi gorfod gael y link ni I downloadio fo, wedi ffindio fo. Ond maen nhw'n rhoi brecwast am ddim I ni, so... Da ni gael brecwast. Diolch am... Gwni weld ffordd ydyn ni da, ie? Gwni weld sydd fel wan. Ac Morris y Bwynt yn dda allan. Ond paid â gwrs. Gwrs da ni yma. Da ni wedi cael cawod yn y hostel yn fach neis fyd. €4 yn tŵal cos da ni'n dod rhain. A wan da ni'n mynd I dreg cos da ni'n chwgu le. Da ni'n chwgu, da ni'n starfian. So mae Pornstar yn o'r Guinness. Rhaid ti? Just... Gwtio ffôn! Oedd o'n chi'n ge? Mae dweud fan'na bar, diolch sbia. Ti'n fyna fi gan? Bar, diolch. Ti twister bar. Just ta, ti'n dod mewn o'r nipple twister, a ti'n gael peint am ddim. Ti'n gael peint am ddim. Girls 24 hours. Bar, dyna. Ie, mae genod sgwitha na, ie. Ti wisio? Na. Da ni newid fod yn caffi bach cute fa ma ar ochr stryd yn cael
hamburger arall, cos be arall ti'n cael yn hamburg. Dwi'n gwybod beth i ddweud ond neithiwr yn nuts wyll bost, cos nathon ni fynd i dre a lle wedi cael iddyn nhw, oce, iawn, mae'n di llun. A wedyn, nathon ni ffindi allan, nathon ni rhwng gornal, a unig beth oedd yna, ffocin llefydd sex i gyd. A dwi'n meddwl, oh my gosh, di hamburg ddim mor innocent o beth maen nhw'n feddwl. Da ni ar noson dwytha ni. Hamburg. So da ni'n eistedd yma i gael chill bach. A mae'r lle yn really cool, mae'n really nice. Mae'r bobl yn neis. Mae dynion yn ddel. Mae dynion yn ddel, ynddi. Ar gynnal. A mae just yn, mae lle, os ti'n sbio tol fi, ti'n gwybod bod dim yma. Mae'n amser, da ni wedi cael amser rili da, a mae'n eistedd yma, a just gael chill yn really cool. Mae'r hael di nefyd fynd lawr, a Mae rhaid, sbwrs i Egypt ydw. Egypt. Dwi'n mynd i'n licio ffwtbol, ond ti'n be? Go Egypt! Ond diolch Hamburg am amser da, diolch am lot o hamburgers. Ie, ond hamburgers yna. A gys i 2 burger a 2 chips am €10. Sgref bryd. Ond burgers mae rhaid bita, cos mae'r ymol bo. Cos Hamburg. Cos maen nhw'n bita fo mae. Ba mae'n gyffrodd o, ia. Hamburgers. Ie, bryd. Mae boi ni'n chwdi ar pen. Boi ni'n chwdi ar ydw i gyd, a boi wello. Dwi wedi llnau o, diolch yn ddiolch, dwi'n tisio ar dros y crys. Boi efo crys gwyn di chwdi nhw. A boi schnitzel, a boi wello. Surprise me, dwi'n meddwl bod ni'n really cool. A swn i ar nid eto, cos ti'n mwyn gweld lle ti'n mynd o bynnag. Ond ni'n problem di, cos bod ni'n dweud yn Germany, lle bynnag yn Hamburg, bod dim yn German, ond eisiau gwneud fwy o bethau, cos o'n gafon ni'n gwybod lle oedd yn byd. Ond hynna sy'n ei dweud, ond hynna ydy'n part cool amdano fo, bod ni'n gweld lle ti'n mynd. Swn i ddim. Ond swn i byth yn mynd i Hamburg heb i'w sio'r website ma. So mynd a dda, ond swn i'n mynd o eto, cos just am bo, swn i'n mynd o'r atach ag, dim mo. A hefyd... Swn i ddim, ond dwi'n licio fo, mae'n clas o amser fo. Ond surprise me, heb ti'n gwybod i fewn i hostel. Na, oedd ni'n gwybod ffeindio ffordd yna. Swn i yn suggestio surprise me, cos mae'n spontaneity yna, ti'n gwybod lle ti'n mynd. Ti'n mynd i fynd fyny Hamburg yn Red Light District Way Europe. Ys ti isio? Ia, ti'n gwybod. Os ydych chi'n stag dwi, ia? Hamburg. Ond surprise me, sa'ch O, surprise me. So mae'n quite cool, actually, mae'n smart. Ie, dwi'n